J'ai pas besoin de faire les courses, du coup, vu tout ça. Trop bien se nourrir, genre même tout ce qui est hygiène et tout. Moi, ce matin, j'ai terminé mon dentifrice, c'est bon, genre, je sais pas. Et puis il y a tout, quoi, genre du Red Bull pour faire la fête, des fruits et des légumes pour manger. Donc, nice. Genre, franchement, je pense que moi, perso, pendant une semaine et demie, j'aurais fait pire. Ah non, mais moi, même plus. Ouais, je sais pas, 2 semaines civile pour ça, mais genre, en vrai, c'est bon, là, pendant quelques jours, on garde des trucs de côté, c'est trop bien. Parce que c'est important. Les étudiants ils sont dans le besoin, encore plus en ce moment. Moi, j'imagine même pas vivre ces années qui sont très importantes et essentielles. Et en plus, dans ce contexte pareil, si j'avais la possibilité, évidemment, et je suis là, alors pour aider quoi. Je trouve que c'est une superbe idée et en plus le sport c'est très important, encore plus quand c'est un sport collectif comme ça, il faut se soutenir, c'est très important et donc je pense qu'on partage les mêmes valeurs. Il faut se soutenir, être là pour les autres, sinon on gagne pas en fait et on se dirige tous vers l'objectif commun, qu'on soit tous, on vive tous correctement et que personne soit dans le besoin. Voilà. C'est ce qu'on danse. Chris. Dans la continuité un peu des actions qu'on a pu faire auprès des étudiants ou auprès, sur les actions un peu RSE, on s'est dit que ce serait une super opportunité sur notre dernier match de pouvoir mettre en avant cette association qui a fait un grand travail pour aider les étudiants dans la crise actuelle qu'on subit. Alors on a mis en place tout un programme RSE, donc on est déjà venu en aide aux étudiants. On travaille aussi au niveau plus sur Noël avec le Secours Populaire. On essaye au maximum d'utiliser un petit peu la notoriété du club pour inciter les gens à avoir les bons gestes, à aider son prochain et à aider les personnes en difficulté. Donc c'était vraiment dans cette continuité-là. Évidemment, je faisais des dons à une association dans les années passées. Et puis, je suis tombé sur un de tes tweets et je me suis dit, voilà, on vit une période qui est difficile, c'est le Covid. Et c'est vrai que les étudiants sont des personnes qui ont été énormément touchées. Ces messages m'ont touché, je t'ai contacté, j'ai fait un don et puis je me suis dit, ça suffit pas, il faut aussi mettre la main dans aider les gens, voilà, il faut aider les gens et donc je suis venu avec toi pour une première intervention. Bien sûr. Et quand j'ai vu toute l'ambiance, toute la magie et le regard des gens, vous rendez les gens heureux, je me suis dit pourquoi pas essayer de mixer le basket et aider les gens. Voilà, tout simplement. Clairement. Ok. Clairement, et tu vois, ça peut même devenir un projet familial. Génial. La prochaine fois, je vais essayer de faire venir mes enfants parce que c'est important qu'on partage ça aussi avec les plus jeunes qui ne voient pas ça. Super. Qui sont l'avenir de nos. Super.